Haswa jongkani ke jingyap manuhi uban tip. Ndre hadin jongka setang ki khana ki bajrong ki ba uwe pa uwe uyakren halor kani. Katkum ke jinglam naka uwe naka diary. Kepada nasenda jongka medyap kepala tiak lengketar bat lengkin dakasnam. Kani ke diary kepala thok kumni. Ngakwa ban yo ya katak maksiar haka jing im ke jonga. Kumta ya ketiga diary lalap da ukupa jong ketiga samla. Ukupa jong kau la ya thu baka khun jong u kadon ke jing po sniu ko bakrawe badru bakala angnut basisin kesngi kada terang bakan wan syakmat haka jing puli ke jongka kam tam lele haka medical exam. Ukupa la ya thu syuru baka khun jong u kalong setang maka ke jing kermen haki. Badru kadega khun ke baslur haka bor perkat perdan. Badru kalalong ke paminot hitop tang ban poi syakmat. Kaju pulut poru dagi khat arkenta tang ban pulikot. Ulong ru baka jing tho jongka khun ya kani ke jing tho apo kani ke diary kadai haswa ba ulo badum unwan telep no ya ke jing im jongka badru haswa bakan yo ikhadu ya ki saw konro ki balaker sawdong ya ka menta ke jing trang jongka khun kala syukur lang no lembat ka ngila trisitam met ban mensim badru ngila trisitam ban penang ban start yala ke jongka khun nrei mentapat ngimla syu ban yo ya ka. Kalau long kapa penpang nut adu kata-kata habas ngap ya kini kejing keren kejong ni kupa leng bagi website leni kejing thok paper ikin tin jong u ki bala penluet ya kadon nut ke bamong kejong u bat ke bala shonjing mut adu kata-kata ulaban syusyu ruda ka baong ngakum urang ba ngakloi ban long uba syulur bat uba dehok ban yo ya kejing kermen ke baskem namar paka khun jonga kadai ban yo ya kejing bisyar ke bahong kumbang leo isisha bahadu mentaru hapok Kolkata kadang jur kejing yaki. Ukpa ulanang yo mensim lembat ke ying kasem ke jong u. Bat syusyuru ula kermen baki briu ke balai ikani ke kampeman bat ke balawan ban penyap benya ke khun ke jong u. Kidai hok ban yo ya ke jing pensitam ke bakum baki pensitam ya ke khun ke jong u. Kani kadai tangkum ke jing tip ke bangilai yo haka bayadai bat ukpa jong kanong syale bi ijot apok Kolkata ke badang yakhi aduk mentaru.